איז האלט מיר דא פרק י ח, פרק י ח, היינט נאכט גייען מיר געבן א shout-out פאר שיע קאהן אבער מ'גייט אויפהערן מיט די shout-outs. די עולם זאל אנהייבן קומען אזוי וועט מען נישט דארפן מאכן אזויפיל shout-outs, און יא, על כל פנים האלט מיר דא פרק י ח. די אמת איז, כ'וועל זאגן די אמת, ס'איז נישט fair יעדע קליין באקומט שוין נישט קיין shout-out ער קומט. ווען ער איז געקומען פלעגט ער באקומען, okay רבותי יודי קומט למעשה יעדע נאכט. לאמיר גיין חברה לאמיר גיין. איז אזוי האלט מיר דא פרק י ח, וואס איז די וואס איז די context? נעכטן האבן מיר געענדיגט פרק י ז, און דאס איז געווען די מעשה פון דוד און גוליית, און מען האט געזען אז דוד האט האט בעצם, די עיקר פראבלעם וואס דוד האט געהאט איז געווען די חילול השם, דא איז דא א, ער האט מחרב געווען מערכת אלקים חיים, גוליית, און דוד האט נישט געקענט פארדייען מי הפלישתי הערל הזה אז ער זאל מחרב זיין מערכת אלקים חיים, און ער האט נישט געקענט אויפעסן. און די כלל ישראל האט געזען ווי עס איז דא א אינגערמאן וואס קאכט אים די בלוט, ס'איז אנגעקומען די ווארט צו שאול, און שאול האט אים געשיקט, דוד האט געגעבן, אונז האבן געזען דריי דרשות, איין דרשה וואס ער האט געגעבן פאר כלל ישראל, נאך א דרשה וואס ער האט געגעבן פאר שאול, און נאך א דרשה וואס ער האט געגעבן פאר גוליית, און פאר ביידע armies צוזאמען זאלן הערן, און דאס איז די דרשה אז אתה בא אלי בחרב ובחנית ובכידון ואנכי בא אליך בשם השם בשם השם צבאות אלהי מערכות ישראל אשר חרפת. די געוואלדיגע דרשה פול מיט בטחון און מיט אמונה מיט און מיט וואס האט אים געברענט כבוד שמים, די דרשה אין contrast צו די חרב וגידוף וואס ויקלל הפלשתי את דוד באלקיו אדער באלהיו, איז דאס איז געווען די showdown וואס איז דא געווען, און נאכדעם דוד האט אריין האט אים אריינגעלערט basically, און דוד האט אים געשאסן א קויל אין קאפ. און נאכדעם דוד האט גענומען זיין חרב, און אז כלל ישראל האט טאקע געזען יענע טאג אז לא בחרב ובחנית נאר לה' המלחמה, און דאס איז געווען די זאך. למעשה די עפעקט וואס דאס האט געהאט אויף די צוויי armies וואס זענען דארט געשטאנען איז palpable, מען קען עס, מען ליינט די פסוק, די פסוק געבט דיך די די feeling, די די energy וואס איז געווען אין די crowd דעמאלטס ווען יעדער איינער האט דאס געזען, די עולם איז געשטאנען פארגאפט, די עולם האט זיך נישט געקענט רירן, קיין איינער פון די צוויי זייטן, ביז די פלישתים האבן געכאפט וואס גייט פאר, האבן זיי אנגעהויבן אוועקלויפן, און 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 די אידן האבן זיי געגעבן לעוף השמים ולחיות השדה, אזוי ווי דוד האט צוגעזאגט. דאס איז געווען די immediate effect. יעצט, כלל ישראל, דוד בעצם, מען קען זאגן, דאס איז געווען זיין coronation בעצם. פארשטייט זיך, קיינער אין כלל ישראל האט נישט געטראכט וועגן דעם, כלל ישראל האט א קעניג, זיי זענען happy מיט זייער קעניג, although זייער קעניג function ט נישט נארמאל, אבער איך ווייס נישט וויפיל מענטשן אין כלל ישראל ווייסן דאס, ס'איז דא א שר הצבא, ס'איז דא א קעניג, די עולם טראכט נישט פון דוד אלס דעם, נאר די עולם איז משוגע אויף אים. די עולם, די עבדים פון די, יעדער איז משוגע אויף אים. און די און אפילו, אונז האמיר געזען אפילו יונתן אליין האט אים ליב כנפשו, יונתן האט געמאכט א ברית אהבה מיט אים, און יונתן האט אים איבערגעגעבן זיינע בגדים און דוד האט עס גענומען, זיין חרב, זיין חנית, זיין קשת, ער האט עס איבערגעגעבן און דאס איז בעצם, דאס איז א ריזיגע מאמענט אז דאס אז יונתן גיבט איבער פאר דוד זיינע מלבישים, די איינציגסטע וואס האט א פראבלעם מיט דעם איז פארשטייט זיך שאול. יא אונז האמיר געזען אז שאול בי בן מי העולם הזה, ער ווייסט ער ווייסט ניטאמאל ווער ער איז. איז לאמיר גיין, האלט מיר דא פרק י ח, פסוק ו', ויהי בבואם, ווען זיי זענען צוריק געקומען פון די מלחמה, בשוב דוד מהכות את הפלשתי, ווען דוד איז צוריק געקומען פון הרג'נען די פלשתים, און לכאורה ווען כלל ישראל בבואם, ווען כלל ישראל איז צוריק געקומען פון זיי הרג'נען זייערע פלשתים וואס זענען נאכגעלאפן, ותצאנה הנשים מכל ערי ישראל לשיר והמחולות לקראת שאול המלך, בתופים בשמחה ובשלישים, איז אזוי ווי די מנהג פון אייביג וואס די פרויען'ס position בעצם אין א מלחמה, די פרויען מאכן די עסן מסתם, זיי העלפן ארויס, אבער די פרויען זענען די וואס געבן כלל ישראל די די courage, די די יא יעדע מאן ווייסט אז די די פרוי cheer ט פאר אים, די פרוי she is rooting פאר אים, און ער ווייסט אויב ער קומט אהיים איז איז זי דארט פאר אים און זי איז זי זי pump ט אים אפ און דאס, דאס איז די מעמד פון די פרויען אין א מלחמה, און וועגן דעם די פרויען. ווען מען קומט צוריק פון אזא מלחמה, איז די פרויען קומען צוריק און די פרויען מאכן dances און די פרויען chant ן, אזוי ווי בעצם ביי קריעת ים סוף. וואס שטייט ביי קריעת ים סוף? אז מרים הנביאה האט גענומען א תוף בידה וצנח את שניהם וטמא במחולות. די זעלבע זאך ווי דא. און מען זעט אז בנות צעדה עלי שור, יא די פרויען אויף די חומה, די קען זיין וועגן דעם איז שיר דא א כתיב, אפשר האט עס מיט דעם. עס קען מיינען paraphrase ן, אפשר מיינען א חומה אויכעט. על כל פנים איז די איז די איז די פרויען זענען אלע געקומען און זיי האבן געהאט זייער dance און זייער chants. וואס האבן זיי גע chant? ותעננה הנשים המשחקות, די פרויען וואס האבן געטאנצן, און זיי האבן געזאגט ותאמרנה, הכה שאול באלפיו, דוד האט געהארגעט אין די טויזנטערס, ודוד ברבבותיו און דוד מיט זיינע 10,000. שאול מיט זיין טויזנט, מיט זיין טויזנטערס, דוד מיט זיין צענדליגע טויזנטערס. יעצט דוד איז געגאנגען פון זיין א unknown, completely unknown figure, קיינער האט נישט קיין אהנונג ווער ער איז, יא ער קומט דא אן ער איז די יונגערע ברודער פון דריי אנדערע חברה, צו זיין איינער וואס א טאג שפעטער איז אין די מויל פון יעדע טאכטער אין כלל ישראל, יעדער קען שוין די ניגון, הכה שאול באלפיו דוד ברבבותיו. דוד איז געווארן די hero איבערנאכט. נו, ויחר לשאול מאוד, שאול האט זייער געבאדערט, וירע בעיניו, ס'איז אים נישט געפאלן הדבר הזה, ויאמר, נתנו לדוד רבבות ולי נתנו אלפים, אדער בניחותא, זיי האבן געגעבן פאר דוד די 10,000, און מיך געגעבן די טויזנט, ועוד לא יח המלוכה, די איינציגסטע זאך that's it, מ'האט אים, חוץ פון די מלוכה האט מען אים אלעס געגעבן, בקיצור נאך אביסל האט ער די מלוכה אויך. ער טראכט הויך, דאס וואס ליגט אים זייער טיף אויפן הארץ, אבער בעצם האט ער נישט קיין רעכט עס צו זאגן, ווייל עס איז נישט grounded אין קיין שום reality, דוד נעמט גארנישט אוועק, די מיידלעך האבן גארנישט געמיינט, ער איז סוף כל סוף די גיבור פון די מלחמה, ס'קומט אז מ'זאל רעדן, און ס'קען זיין אפילו זיי האבן אפילו נישט געמיינט דאס אויכעט נישט, ווייל די שטייגער איז אז ווען מ'זינגט א ניגון איז גייט מען ארויף, right? מ'הייבט אן מיט, מ'הייבט אן מיט איין number און מ'גייט ארויף מיט ten times יענע number, יא? ורדפו מכם חמשה מאה, מאה מכם רבבה ירדופו, יא? וואס איז, meaning ווען מען רעדט אויף אזא סיסטעם גייט מען ארויף מיט הכה שאול, ס'שטייט נישט הכה דוד, מען האט אנגעהויבן אז שאול דער מלך האט געשלאגן טויזנט, יעצט די נעקסטע hero פון די מלחמה דארף מען געבן 10,000, ווייל אזוי קומט עס, א ניגון אויב נישט נישט קיין ניגון. זיי מיינען גארנישט, זיי מיינען דא, יעצט דוד סוף כל סוף קומט recognition וואס ער האט געטון. so בעצם די פראבלעם וואס שאול געפינט זיך אין איז אז שאול איז אין זייער זייער א שלעכטע פלאץ, ער האט א רוח רעה. צו ער אליין ווייסט וואס באדערט אים? קען זיין אז נישט. מסתבר אז נישט. מסתבר אז די definition פון א רוח רעה איז אז אזוי ווי א רוח השם, דער רוח נעמט complete control פון א מענטש, דער רוח רעה וואס אונז האבן געשמועסט איז די vacuum וואס איז created געווארן ווען עס איז נישט געווען קיין רוח השם, וואס ווייל דאס איז אריבער אויף דוד, איז דאס למעשה האט אים אינגאנצן צושפילט, און און יעצט איז אין די פלאץ האט אנגעהויבן איז געווארן א א breeding nest פון קנאה און שנאה און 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 depression און אלע מיני זאכן וואס בעצם וואס again ווען מ'זאגט די זאכן אויף שאול המלך אונז diagnose ן אים נישט אלס איינער וואס זיצט אויף די אונז זעמער אין די position דא פון אים diagnose ן. מ'ליינט די פסוקים אלס א result ווי ער unravel ט פאר אונזערע אויגן און ס'איז א טראגעדיע וואס וואס ס'ווערט שווערער און שווערער מיטצוהאלטן אבער אבער ס'קומט דא נישט לדעתי אריין אנצוהייבן צו זאגן תורות וועגן מורד במלכות ווייל ס'איז zero justification אפילו אין שאול'ס קאפ אים צו רופן א מורד במלכות. ער האט געראטעוועט די מלוכה. דאס אז שאול האט א פראבלעם מיט אים יעצט, נישטא קיין שום מורד במלכות דא. ס'איז א פראבלעם וואס איז א result פון א רוח רעה. און שאול, ס'איז jealousy, און שאול איז א victim דא בעצם. און פארשטייט זיך דוד איז א גרעסערע victim, אבער אבער בעצם, ס'איז פשוט א tragedy, there's no way to put it. על כל פנים, איז וואס געשעהט דא? און דאס זעסטו אויך פון כלל, איז בעצם, איז דאס, איז שאול הייבט עס אן זעהן all over. און יעדע זאך וואס דוד גייט גוט טוהן, גייט גייט נאר מאכן די פראבלעם ערגער. יא, meaning איך, איך האב געקענט איינער וואס איז געווען א, וואס איז געווען, געארבעט פאר איינעם, און דער boss, געווען א גרויסע מושחת לדעתי. און פשוט שלעכטע מידות. און דער דער worker איז געווען מורא'דיג מורא'דיג, ער האט געהאט אלע מעלות, okay? ער איז געווען successful, ער איז געווען גוט מיט די מיט די clients, ער איז געווען גוט מיט די דאס, אין די אפיס, יעדער, באמת, א charismatic מענטש, ער האט עס געהאט. דאס מיינט א מענטש האט א X factor, ער האט עס. פיין. יעצט, דער boss האט אים געמאכט אסאך געלט. פראבלעם איז ער האט נישט געקענט עסן. ער האט נישט געקענט זיצן דארט, איי ער מאכט דיך רייך, ער מאכט דיך successful, ער בויט דיך. ער איז נישט דא צו נעמען דיין דזשאב, ער איז נישט דא צו נעמען דיין clients, ער האט טאקע נישט. און יעדער האט געוואוסט אז נישט. יעדער! ס'איז ממש, איך זאג איך האב געטראכט פון דעם, איך האב טאקע דעמאלטס געטראכט פון די מעשה. ווייל, ווייל ווען יענער איז א געזונטער מענטש, גיבט ער אים א bonus, ער מאכט אים די happiest, די happiest employee אין די וועלט, גיי נישט קיין ערגעץ, איך גיב דיך נאך 100,000 דאלער א יאר בלייב דא. ווייל דו ביסט א asset. א מענטש, אויב אויב א מענטש איז אין א גוטע פלאץ emotionally, איז די מער יענער זיין subordinate איז successful, די מער בין איך successful. די מער ער בויט מיין ביזנעס, די מער ער בויט מיין client, די מער ער בויט מיך. איז פארקערט איז איך, זיין success איז מיין success. יעצט יעדער פארשטייט עס אין קאפ, אבער אסאך מאל ווען איינער פילט אז ער האקט מיך אונטער, ער האקט דיך נישט אונטער די פיס, דאס איז דאס איז בעצם די פראבלעם דא. די פראבלעם איז אז ער האקט נישט אונטער שאול די פיס, פארקערט ער בויט אויף שאול, ער בויט אויף כלל ישראל, ער בויט אויף, ער האט גע save ט שאול. ווייל ס'איז געווען געפערליכע בזיונות ווען שאול האט זיך באהאלטן אין די לאך, און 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 קיינער האט זיך נישט אנגענומען פאר זיין כבוד, און דוד האט זיך אנגענומען פאר זיין כבוד. די פראבלעם איז אבער אז יעדע bit וואס ער ווערט successful, און מ'גייט עס ליינען אין דער פרק, bit by bit, יעדע זאך וואס דוד טוט ריכטיג, האט אים שאול מער פיינט. ווייל דוד, שאול פילט ווי ער נעמט די פאלק, און די מציאות איז אז ער נעמט טאקע די פאלק, אבער ער נעמט זיי נישט אוועק פון שאול. דוד האט געוואוסט אז ער איז נמשח געווארן, דוד אליינס. יא, אבער דוד pursue ט אבער נישט די מלוכה. ניין, ווער זעהט דא קלאר, דוד האט געקענט האבן די מלוכה, דוד וויל עס קען ער עס נעמען. נישט יעצט, נאך אביסל קען ער עס נעמען, ער גייט עס נישט נעמען. ער איז נמשח, ער. אבער דוד trust די process. דוד איז נישט דא, דוד קוקט אן די שפעטער די זיין ווען ווען ס'קומט טאקע פאר דוד צו הרג'נען שאול, און דוד הרג'עט אים נישט ווייל ער איז א משיח השם, מ'קען אים נישט touch ן און ווען שאול שטארבט געבט אים דוד א הספד פון דא ביזן הימל. דוד זוכט נישט אונטערצוהאקן שאול דא, נאר די פראבלעם איז אז שאול זעהט עס, און ממילא שאול איז געפערליך. אונז האבן שוין געזעהן איין לשון פריער. אונז האבן געזען די contrast פון, ניין אונז האבן עס נאכנישט געזען, איז לאמיר זען, ויחר לשאול מאוד וירא בעיניו בדבר הזה, ויאמר נתנו לדוד רבבות ולי נתנו אלפים ועוד לא אמר אחר המלוכה, פעלט אים נאר אויס די מלוכה נאך אויכעט, ויהי שאול עוין את דוד, ער האט אים אנגעקוקט מיט א שלעכטע אויג, ער האט אים, ער האט אים, ער האט געווען פארביטערט אויף אים, עד מהיום ההוא והלאה פון יענע טאג און ווייטער. okay? Step one. ויהי ממחרת, ותצלח רוח אלהים רעה על שאול. און שאול האט געהאט א episode פון די רוח רעה. ויתנבא בתוך הבית, און ער איז געזעצן אויף זיין בענקל, און פשוט זאגן וואס תרגום יונתן זאגט, he went mad. Okay? ער האט אנגעהויבן רעדן שטותים. און ער האט אנגעהויבן רעדן incoherent זאכן, און ס'איז געווען געפערליך. לכאורה, אויב איך דארף guess ן וואס ער האט גערעדט וועגן, האט עס געהאט צו טון מיט דוד, און מיט דוד ברבבותיו, שאול באלפיו, ס'האט געהאט, עס איז זייער מסתבר אז ס'האט געהאט צו טון מיט דעם. יעצט, to the extent ווי מ'האט גערופן דוד, און די magic האט שוין נישט געארבעט. די די עין רעה וואס שאול האט אריינגעלייגט אין דוד basically האט אזוי ווייט אפגעהאקט צווישן זיי אז יעצט קען שאול שוין נישט ווי אז בעפאר די מעשה פון דוד און גוליית האט שאול געפילט בעסער ווען דוד איז דארט געווען אונז האבן געשמועסט ווייל די רוח השם וואס איז געווען אין דוד האט געהאלפן און ס'האט comforted שאול אבער היות דא דא א רוח רעה צווישן שאול און דוד איז ס'ארבעט שוין נישט און ממילא איז פארקערט דאס אז דוד איז דא, און קען זיין דאס אז שאול פילט אפילו בעסער וועגן דעם, אדער ער פילט אז ס'דארף פילן בעסער, דאס מאכט אים נאר ערגער. דוד מנגן בידו כיום ביום וחנית ביד שאול, און שאול האלט זיין חנית. יעצט שאול האלט אייביג א חנית. מ'וועט זען שפעטער, ער שלאפט מיט א חנית, ער זיצט מיט א חנית, ער גייט מיט א חנית. דוד האט איבעראל א חנית. דאס איז אביסל א contrast צו דוד וואס קען נישט טראגן א חנית, איך ווייס נישט ווי מ'נוצט עס אפילו. Right? אביסל, יא? מ'דארף זען אביסל די. א javelin. איז זיין ווארט נעכטן איז ביסט נישט דא געווען האט מען זיך געמוטשעט מען האט געטראכט די ווארט. ער האט עס געטראפן אויף Google אבער ער האט עס געזאגט אן Google. ויטל שאול את החנית ויאמר איז דוד זיצט אויף די בענקל און דוד זאגט איך גיי איך גיי ווארפן די חנית אין די בדוד ובקיר. So דאס איז בתוך הרוח רעה, און איך ווייס נישט ווי conscious שאול איז וועגן דעם, ווייל שאול גייט עס טון שפעטער, און מען וועט זען אז דארט איז ער, דארט איז עס בפירוש. דא, דוד, שאול וויל עס נישט טון direct, שאול וויל מאכן א accident, basically ער shoot, ער shoot targets, און ער גייט שיסן דוד, ער בעצם גייט ער אריין שיסן אין די וואנט, ס'גייט פונקט געלונגען אויף דוד, יא דאס איז זיין פלאן, און ער זאגט אז ער גייט ווארפן אויף דוד בקיר, און ויסב דוד מפניו פעמיים, איז דוד ווייסט נישט וואס צו expect ן, דוד האט זיך פונקט גערוקט, אדער פונקט, אדער ער האט געכאפט, אדער ס'איז געווען א נס, אדער ביידע, און און דוד האט פונקט, דוד האט, שאול האט גוט געקענט שיסן די דאס, אבער ער האט זיך פונקט אוועקגערוקט. שאול האט געזען, וירא שאול מפני דוד כי היה השם עמו, ומעם שאול סר. שאול האט געפילט ער האט זיך פונקט אוועקגערוקט, און שאול האט פארשטאנען אז ס'איז נישט פונקט, ס'איז דא ווייל מען פירט אים פון הימל, און שאול האט פארשטאנען אז ער איז נישט okay, און ער האט עס פשוט געזען פאר די אויגן. ויתרהו שאול מעמו, ער האט שוין נישט געקענט לעבן מיט דעם, ער האט אים אוועקגעשיקט, וישימהו לו שר אלף ויצב יבוא לפני העם, ער האט אים געמאכט א דזשענעראל, איז וואס איז די intention פון אים מאכן א דזשענעראל, גיימיר זען אין א מינוט. אבער ויצב יבוא לפני העם, למעשה whatever זיין intention איז געווען, אז דוד, אבער דוד למעשה, די מטרה איז געווען אז ער זאל גיין און קומען, ער זאל זיין די דזשענעראל וואס זאל גיין לפני העם אין מלחמה, און יעדער ווייסט וואס געשעט געשעט צו דער וואס גייט לפני העם אין מלחמה אסאך מאל, אבער למעשה ויהי דרכו ויהי דוד לכל דרכיו משכיל והשם עמו, איבעראל ווי ער איז געגאנגען האט ער מצליח געווען און די אייבערשטער איז געווען מיט אים. וירא שאול אשר הוא משכיל מאוד, ווידער ויגר מפניו. ער האט געזען אז ער איז מצליח, איז האט אים נאך מער, האט עס אים נאך מער וויי געטון. פריער איז געווען עוין, נאכדעם אינמיטן א געוויסע נקודה האט ער אים געוואלט הרג'נען אפילו, און יעצט ויגר מפניו האט אים נישט געקענט ליידן, אזוי ווי ס'שטייט ויגר מואב מפני בני ישראל, נו ווי שטייט דארט אן א פרשת בלק? נו ווי שטייט אבער די סוף פון די פסוק דארט? ויקיצו מפני בני ישראל. די ויגר האט אסאך weight אין דעם, ס'איז נישט קענען ליידן. די מער ער איז געווען successful האט אים די ווייניגער געקענט stand ן. וכל ישראל, אין contrast, וכל ישראל ויהודה, גאנץ כלל ישראל וואס קען נישט כמעט unite ן וועגן גארנישט, איין זאך וואס זיי קענען יא unite ן וועגן איז, אז וכל ישראל ויהודה אוהב את דוד, כי יוצב בא לפניהם. so די מער שאול involve ט אים אין כלל ישראל, די מער כלל ישראל האט אים ליב. די איינציגסטע וואס האט א פראבלעם מיט אים איז שאול. ויאמר שאול אל דוד, יעצט למעשה שאול דארף מקיים זיין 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 end פון די דיעל. הנה בתי הגדולה מירב, אותה אתן לך לאשה, איך וועל דיך געבן פאר א ווייב, אך היה לי לבן חיל. יעצט בעצם שאול דארף אים געבן די ווייב, no strings attached. ווייל ער האט מקיים געווען זיין part פון די דיעל, יעצט דו האסט מקיים געווען דיין part פון די דיעל. אבער שאול זאגט okay, איך וועל דיר געבן א ווייב, אבער זיי א גבר, זיי א גיבור חיל, earn it, הלחם מלחמת השם, זיי לוחם מלחמת השם. ושאול אמר, וואס איז שאול'ס פלאן? די נביא זאגט דאך דאס. שאול אמר, אל תהי ידי בו, ותהי בו יד פלשתים. איך גיי אים נישט הרג'נען. יעצט וואס דא א, די אייבערשטער באשיצט אים, איך גיי אים נישט הרג'נען. זאלן די פלשתים אים הרג'נען. ויאמר דוד אל שאול, מי אנכי מי חיי משפחת אבי בישראל, ווער בין איך די מלחמה, איך פאס בכלל נישט אריין אין דיין משפחה, שאול, דוד האט די זעלבע reaction בעצם וואס שאול האט, אין די fact אז אז מיין משפחה די יונגסטע פון מנשה, יא אזוי האט שאול געזאגט פאר שמואל, אז איך פאס נישט, איך קום נישט אריין צו זיין אין דיין הויז, I'm not worthy. כי אהיה חתן למלך, זאל זיין א איידעם פאר די קעניג. נו, ויהי בעת תת את מירב בת שאול לדוד, און דורכאויס די negotiations פון דוד'ס refusal, והיא נתנה לעדריאל המחולתי לאשה, נו, איז זי געגאנגען איינער אנדערש האט איר געכאפט in between, אדער שאול האט I guess אנגענומען די סירוב פון דוד gladly, דו ווילסט נישט, no problem, כ'וועל געבן פאר א צווייטן. יעצט, שאול בעצם וואלט זיך געקענט פטר'ן מיט דעם, למעשה האט נישט געקענט. ווייל ותאהב מיכל בת שאול את דוד. מיכל האט ליב געהאט דוד. מיכל די צווייטע טאכטער. זי האט ליב געהאט דוד. ויגידו לשאול וישרה הדבר בעיניו. שאול האט עס געפאלן. ויאמר שאול אתננה לו, איך וועל אים געבן מיכל, ותהי לו למוקש און זי וועט זיין א trap. ותהי ביד פלשתים, אזוי וועלן די פלשתים הרג'נען, פארוואס? ויאמר שאול אל דוד, בשתיים תתחתן בי היום. לאמיר זאגן ס'מיינט זיך גרויס, ס'איז א שווערע ווארט, אבער לאמיר זאגן ס'מיינט אז חתונה מיט מיין יונגסטע טאכטער, מיין צווייטע טאכטער. אונז האמיר געשמועסט וועגן די עלטסטע טאכטער, דו האסט חתונה מיט די צווייטע טאכטער. אדער איינס פון מיינע צוויי טעכטער, which אין דער case קען נאר זיין די צווייטע. ויצו שאול את עבדיו, דברו אל דוד באלות לאמור. יעצט, שאול האט מורא דוד גייט refuse ן. שאול קען באשטיין בעצם צו מאכן זיין טאכטער happy, און כאילו, און אויך פטור ווערן פון דוד. איז זאגט ער פאר די חברה ארום און ארום, רעדטס מיט דוד, זאג אים אז די קעניג וויל דיך האבן, convince אים ער זאל יא נעמען די offer. פארוואס? ווייל ותהיה לו למוקש, ס'ווארט דא א trap. ויצו שאול את עבדיו דברו אל דוד בלט לאמר, רעדטס מיט אים שטילערהייט, הנה חפץ בך המלך וכל עבדיו אוהבוך, דער מלך וויל דיך האבן און אלע עבדים האבן דיך זייער ליב, יעצט למעשה זאלסטו אריינטראכטן, שאול זאגט די ווערטער, ס'איז דא די resentment, יא meaning, ווען ער זאגט איבער יעדער האט דיך ליב, ער זאגט עס איבער מיט, ס'איז די fact, אבער ווען ס'קומט פון שאול, ס'ליגט אין דעם א tremendous ווייטאג. אבער על כל פנים, ואתה התחתן עם המלך, יעצט האב חתונה מיט די מיט די מלך'ס טאכטער. וידברו עבדי שאול באזני דוד את הדברים האלה, ויאמר דוד, הנקלה בעיניכם התחתן עם המלך? ווי קען איך, יעצט די ערשטע טאקע אויב די מלך איז חפץ בי, און למעשה קומט עס מיך I guess, איז דוד איז שוין מסכים צו די idea, און אויך האט ער געזען די ערשטע האט מען אוועק גענומען פון אים, איז יעצט זאגט דוד אבער למעשה איך קען עס נישט afford ן, מען גייט חתונה מיט די מלך דארף מען ברענגען גרויסע נדן, גרויסע זאך, ס'איז עפעס א קליינע זאך, ואנכי איש רש ונקלה, איך בין א בין א ארעמע ביליגע מענטש. ויגידו עבדי שאול לו לאמר, האט מען געזאגט כדברים האלה דבר דוד, דוד האט געזאגט ער קען עס נישט afford ן, ויאמר שאול כה תאמרו לדוד, אין חפץ למלך במאה, די מלך זוכט נישט קיין נדן, האט גענוג, כי במאה ערלת פלשתים. לנקום באויבי המלך, ער וויל פאר payment מאה ערלת פלשתים, basically הרגע 100 פלשתים און ברענג זייערע ערלות אלס proof. אונז האמיר געשמועסט אז די פלשתים זענען די ערלים אין תנך. יא, מי הפלשתי הערל הזה, די פלשתים זענען די ערלים אזוי ווי יונתן זאגט דארט אז מען גייט גיין דארט קוקן אויף די ערלים, און שמשון רופט, יעדער רופט זיי ערלים, זיי זענען די ערלים פון תנך, און ממילא איז זייער זייער symbolic אז די וועג וואס מען זאגט הרג'נען א פלשתי איז ברענגען די ערלה, דאס איז די שפיץ סימבאל פון די פלשתים, כי מאה ערלת פלשתים לנקום באויבי המלך, ושאול חשב להפיל את דוד ביד פלשתים, ס'איז נאכאמאל וואס די נביא זאגט דיך די intention פון שאול. דאס איז די מוקש וואס ער האט גערעדט? יא. איז דאס איז בעצם, again, ביידע פון די cases וואלסטו געקענט מיינען אז לאו דווקא, די נביא וויל נישט זאלסט מאכן קיין mistake, און וויסן פונקטליך וואס די intention דא איז. ויגידו עבדיו לדוד את הדברים האלה וישאר הדבר בעיני דוד להתחתן עם המלך ולא מלאו הימים, און די קעניג האט אים לכאורה געגעבן א deadline, און נאך פאר די deadline איז געקומען ויקם דוד וילך הוא ואנשיו האט געהאט זיינע חברה שוין, ויך בפלשתים מאתים איש, ויבא דוד את ערלותיהם, דוד האט גענומען זייערע ערלות צו די קעניג, 200 מענטשן, דו האסט געזאגט הונדערט, איך ברענג דיך 200. וימלאם למלך להתחתן עם המלך, און זיי האבן עס געגעבן פאר די קעניג, זיינע אנשים, זעט זיך אויס זיינע שושבינים כאילו, דאס איז די קידושין, ויתן שאול את מיכל בתו לאיש, האט מען געדארפט געבן זיין טאכטער. יעצט אים געבן צוויי קען זיין אביסל מרמז זיין אז איך וואלט בעצם האב איך א זכות אין ביידע ביידע טעכטער יא? כדי שטיימט זיך איין איך געב דיך צוויי קען זיין וירא שאול וידע כי ה' עם דוד ומיכל בת שאול אהב אהבתי אהבתי ויוסף שאול ליראה מפני דוד so וואס איז געווען שנאה און קנאה איז יעצט געווארן fear ער זעט אזא אזא מין הצלחה, אזא מין סייעתא דשמיא, אז ער האט שוין מורא פון אים, ער ווייסט שוין נישט וואס צו טראכטן, ויהי שאול אוהב את דוד כל הימים. צו מ'דארף לייגן אלע adjectives וואס דער נביא האט דא געגעבן, עוין, אוהב, יגור, ירא, any more? אוהב האט מען שוין געזאגט. ס'איז נישט פיינט געהאט, ס'איז די אלע feelings דרייען זיך ארום דא אין א מישמאש אין שאול, און פארגעס נישט אז ויאהבהו המלך מאוד, ער האט אים אויך זייער ליב געהאט, און איך האלט נישט ער האט אים אויפגעהערט ליב האבן, דאס איז אלץ די קאנפליקט צווישן די רוח טוב, די רוח השם מיט די רוח רע, וואס קומט און גייט, און דאס איז א מישמאש וואס וואס שאול נעבעך איז trapped אין דעם, און און again, דוד איז לכל דרכיו משכיל, ויצאו, למשל, ויצאו שרי פלשתים, די שרי פלשתים זענען ארויס איין טאג, ויהי מדי צאתם, סכל דוד מכל עבדי שאול, ויקר שמו מאוד, עפעס האט ער דארט געטון, די נביא זאגט נישט וואס די מעשה איז געווען, די שרים פון די פלשתים, די גרויסע חברה זענען ארויס, דוד האט עפעס דארט געטון, און גאנץ כלל ישראל האט געוואוסט דערפון, ויקר שמו מאוד, זיין נאמען איז זייער, די stocks איז ארויף, ס'איז זייער טייער געווארן, זייער גרויס געווארן דוד'ס נאמען. איז די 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 tragedy דא איז אז יעדער, די עפעקט וואס דוד האט אויף יעדעם איינעם איז, יעדער האט אים ליב. צו דו גייסט אריינגיין קוקן, איך האב געציילט, ס'שטייט זיבן מאל אין די פרשה, בצירוף די איין מאל פון פריער, פון די הוואי, די ווארט אוהב. שאול האט אים ליב, יונתן האט אים ליב, מיכל האט אים ליב, די איינציגסטע מאל אין גאנץ תנך וואס א מיידל, וואס א פרוי האט ליב א מאן. נישט דא נאך אין גאנץ תנך אזא זאך, אז זאל שטיין אז א פרוי האט ליב געהאט א מאן. ס'שטייט ויאהב יעקב את רחל, שטייט אז יצחק האט ליב געהאט רבקה, plenty. אז א פרוי זאל ליב האבן א מאן, שטייט נישט. ס'איז אזוי out of whack, דוד'ס אהבה וואס יעדער האט אים אזוי ליב איז אזוי אהבה מקלקלת את השורה כפשוטו. דאס מיינט אהבה מקלקלת את השורה, די עם האט אים ליב, יונתן, טראכט אריין, שאול ביי זיך אינדערהיים, יונתן האט אים ליב, אזוי שטייט, כנפשו, מיכל האט אים ליב צוויי מאל, כל עבדי המלך, אין שאול'ס ווערטער, כל עבדי המלך אביך, און גאנץ כלל ישראל וכל איש איש יהודה וישראל האט אים ליב. שאול האט נישט ווי צו גיין. שאול זעהט דאס איבעראל, און מצד שני איז די דא דא דוד דרייט זיך דא מיט מיט א רוח השם וואס גייט וואס גייט אין יעדע פלאץ ווי ער גייט לכל דרכיו משכיל והשם עמו. און די רוח איז ארויס פון שאול, און שאול איז אויב עוין ירא, און דאס בעצם גייט זיין די tragedy פון unfold, די tragedy פון שאול אין די נעקסטע 10 פרקים. שאול completely unraveled, ער איז נעבעך שוין משתגע, ער איז מתנבא שטותים והבלים, ער זיצט און ער רעדט incoherent mumble jumble, און יעדער שטייט דארט און איך ווייס נישט וואס זיי טראכטן, און ס'איז painful. און דוד למעשה נעמט נישט קיין שום, דוד אין זיין, דוד איך ווייס נישט וויפיל דוד ווייסט, ווייל דוד ווייסט בעצם נישט צופיל, און אסאך דערפון איז נאר אין שאול ביי שאול אין קאפ, ווייל דוד זאגט מה עולת פלשתים, sorry, דוד זאגט מה עולת פלשתים, איך ווייס נישט וואס, די נביא זאגט אונז וואס דא גייט פאר. כ'ווייס נישט צו די עולם ווייסט. די עולם גייט יעצט וויסן. וידבר שאול אל יונתן בנו, די נעקסטע פסוק אונז גיימיר זיך אפשטעלן, דוד זאגט עס אפן און קלאר פאר יעדעם איינעם, יעדער ווייסט. און די naturally וואס געשעט מיט די רוח רעה נישט, שאול ציט צוריק. דאס גייט מען אויך זען. שאול אסאך מאל מ'זעט כאפט זיך, און הייבט אן צו וויינען און האט אזוי ליב דוד און ער, דאס איז די קאנפליקט דא, דאס איז די, עס איז א מורא, עס איז משוגע painful. און און מען דארף זיך מתבונן זיין פארוואס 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 געשעט דאס פארוואס פארוואס געשעט דאס צו משיח השם פארוואס דארף דאס געשען so טאקע ער האט געמאכט זיינע mistakes און ער האט געטון זיינע אבער דאס איז unravel ען אזוי איז so מען גייט דארפן מעיין זיין מער און מער מען גייט אין אין די פרשה איז לאמיך נאר זען אויב ס'דא נאך איין זאך וואס איך האב דא אראפגעשריבן. ניין. איך מיין אונז זעמיר גוט. פיין. very good.